Hello guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. It's me, Haizeu NR, and today I'm going to make a video that is anui Zeme ka ne keneu kerei kacheu da. Keneu kerei kacheube rimba zene, nda kechîngme ne aige khaurui ramme ge, aiya tewneu, aiza tewbui kacheube rimba ze. Kau tewbi ne tewneu kacheu mei, kechîngme ndai tewbi ne tewbui kacheu mei be perimba ze aige penui rau ai da pu ziegene i aige, nda kechîngme ne keneu kerei kacheube gu rimba ze i ne tew wang dai da aige. Karailangbe ge, hetuai a chi lu, nui hemna, hetuai tuaibe ge penui zi kuchu gai ze, penui zi mention tew ze, hetuai tuai kau, pau ziegene tewneu lei ze, kechîngme ne rangbe ze. Number one ge, ngumchi, helungpui, zongmapui, ngupau, reheu, ne, heruizui, ai helungpui, aipau ze. Hetuai tuaibe ge penui zi mention tew ze, penui zi teichu gai ze bam ziegene aipau a, paupeu ingka kia keube ze tewneu lei kacheube ze, aipau ze de. First ge ze hetuai tuaibe ziegene, hetuai ge mention tewbe ziegene tewneu lei ze, aige keneu kerei kacheube ze aipau tewneu lei, tewneu lei ze kacheube ze da. Ge hinggak, hinggak chi lu ti lu bamme, hinggakpui ze tewneu lei kacheu ku da, tewbi ne hinggakpui tewneu lei cheu se tena, nrui ne ruage hinggak ze ching ku lei ze, nrui ching ku lei ze, tew mak lei, tewneu lei ze kacheu li ze. Ne aige kerik cheu da, kerik lei a tewneu lei kacheu da, ne zu, kerik a full tewneu lei a chi ku mak ga. Kerik zi ze teilangbe zi da ni hangge he, nde lei ze aige kerik ze, rang aibe ge ze, tewbi ne kerik tewneu lei kacheu se tena, kechîng mâ tew dau bui lei kacheu da, kechîng mâ tew lu zu kechîngme lei ze perai a tew mak lei kau he. Tewbi se ga mik cheu ngau ta zi chi lei ze tew mak lei ze. Ne aige kelie, kelie zi anui tew mak se, nang ka tew kam da, le kelie zi ze. Tewneu lei kacheube rimba zena, kelie tew hiak kai di he, meaning zi chi lei ze, kelie zi le tew mak lei cheu da. Ne aige hetei cheu da, hetei mak ke, heteipui, hela ge bam kau, nam ge bam kau, nam kau rui da. Hetei lei, tewneu lei, tewneu lei kacheu da, tewmi se de ga, hetei a phui pung kau he, pau ziegene, heteipui ze tewneu lei cheu da. Pehui cheube rimba zena, pa teleu cheu mi, pehui kai ni dage, zena dage ze, zena dage pehui kai ni dege, mimik cheu pa gum, mirin tuang pa gum ze keleu sang tai li ze, pau ziegene, aige heteipui ze tewneu lei cheu da. Ne aige henamzi, henamzi za vitamin du vitamin lang gu da, tew tew lang gu da he. Kane zu henamzi ze, napoine tewneu lei kacheube rimba zene, anui a sa da, penui pi dei tewneu lei rune sai ta sui he, lu kai du henamzi le tewneu lei che kau. Napoine mi ba, napoine rune mak ka mi ba ndiau chi, zene mi kang chang chang lak chi lei ze he. Mi ba ndiau chi, ngbang keu ne mei ne, ngkau tew mi mi ba ndiau chi lei ze. Henamzi ze tew mak gu da. Aige hepua zi. Hepua da chi du hemna elephant da. Hepua nai. Hebia, hebia le chi lau mi, hebia pui lei ze aigum ge ni. Peken pung kau pe ba lei pung ze he. Hebia du chi lau, chipau pui kena ze. Nangnui, chi mak ke mau mak tew tew mau ze. Penai zi ze, hepua nai, hebia zi ze, lang teri lau ze lei. Tewmi se ga, tingtie ga story la da i ze. Ndeng ga hepuapui di sang da ga pa, pemei zi pepui, pepum ze tewpui ra hangge ka dige, nda kechîng ting, chipau ting ka, hebiapui a peken lei bung, teletat chi ku da ga, cheube ze namai a lim mi leine, namai a pua hangge mi che kechei chei ne lupa ga ra lei, kacheube luage ze chipaupui hebia kacheupui za, pa lim ne lim chi, bo lei bo chi kau ga, ya lim ze ma lei, ya bo ra ku lei, ze pua tat ti, chipau mai lei pei ma ta di. De pau chamai pat de namai a, kedei kangge bom leine, puapui hangge mi che chei ne lupa lei, kacheu mai da dige, pa ya lim ra ku lei, ze lim tat da di, pau ziegene. Hepua nai chipau hebia zi ze da nangnui tew maube gene du lang teri lu tew lau lei, ze rang ai da. Nai ge henei zi, ze da heneipui zi, ze aile tewneu lei kacheu gu da, tewmi ne heneipui zi tewneu lei kacheu lau tina, heneipui za, tewhiangme, ze da, tewhiang run mak ke, tewneu lei kacheube nsap kesai gu da, henei zi tew dige mi tham zau chi lei, ze henei zi tew lau lei, ze cheu da. Ngkak, ze da, ngkakpui, nripoine da, ngkak le tewneu lei kacheu da, chipau rimba zene, tewmi ne tewneu lei kacheu lau tina, tewhiangme mi kia tew chi lei ze, ngkak a tew lau ze, tewneu lei ze rang gu ze. Na aige point gum gum ku da. ngiaune zi tewneu lei kacheu da. Tewneu a run da, ning aibe ga he, kane zu ngiaune zi tewneu singbe ngga ku lei da. Leu zu, tewbi ne ngiaune zi tewneu lei kacheu lau dina. Nda keching ting ge, hera tew ze hangkatpeu ki, hera tew ze ngkau kuane mei ze perui leine nggi ai, nggi ai, nggi ai, nggi ai. Nggi ai bi zu kat tu i ma pe ki hera tew kuak lak sang bamme ge. Nalangbe mai tew sua ga de ngiaune zi ne pe ki hera tew gai dige. Chi keduaibe ramme, Satan point ramme wang gai dige. Aize tew ku mei tew mera ku sau, ze penui karne, chi keduaibe ramme ze, heki ze he. Chipaupeu, tew tew ku lau da ze, tew gai dige. Chipau mai ne, pe ki kanrabe ze i lei, chidabe zene, ngiaune zi le apau le tew lau ze, kechim ne, tewneu lei ze rang gu chai du. Ne, aige heneu zi. Heneu zi za tew le tew i lau he. Zu heneu zi za tew apau ne, tew e dau lak lei ba ching ba ngga, le kren du. Nda mpau mpaime ne tew dia mak lei, pu zene, heneu zi tew mak ku da. Ne, aige hekun. Hekun le tewneu lei ze. Tewmi se ga hekun na kaharing ku da ze. Anui ziemna tewneu lei ze. Ai lei ze mpau mpaime ne mana tew ku da. Ge kemei lei ge ku da, hekun nai kemei. Kemei lei ze, chi kat ta, karing ku lei ze, kemei zi le tew mak ze. Le nang ka rang ta da, kiji kechang kat kang. Aige nguipau, nguipau chi lu mi, chi ma lu mi. Nguipau lei ze tewneu lei ze da. Nguipau tewhiak, nguipau tewhiak ma, zei chi lei ze, nguipau ze tew mak lei ze da. Ne aige heka, heka zi lei, nda kechî mi ne rang aibe ge heka zi tew gu da, ne kane du heka leine ruge pelip pung ku run tew ze pelip pung mak ba ne heka zi tew mak ze. Ne aige lungpung rui rie, chi lu mi chi mak lu mi lungpung rui, chibe za, aia heruime rui lei ze lungpung rui rie tew mak gu ze. Nda kechî ne rang ai kau dai du. Ne keram, chi mi chi mak mi keram. Keram lei ze, keram pui lei pesui kie ku lei da, pu zene, keram zi tew di misui kie chi lei ze he. Aize tewne, aize tewne, aize tewne ze chi lei ze, keram zi le tewne lei kacheu gu ze. Aine sawai da gu video, da i tew dai gu latest video. So thank you so much for watching. So please subscribe to my channel and hit the bell icon and like and share. Thank you so much. Bye bye.